Kalau bukan faktornya cinta kepada aneuk-aneuk rohani, sungguh han ék beulingkeue lipat dari blang Pidie, nyoe ho trok bak tanyoe u Pidie. Memang hana jiôh, tanyoe di Pidie, lipat di blang Pidie, saboh ateueng leueng sagai. Tanyoe umi-umi, na jiôh, ha? Ha. Mana deueng rayeuk bacut. Ya, 12 jeuem beulingkeue, keuluwa ateueng. Kadzalika Abdussalam Walidi, a'lamu min mursyidinal biladi. Allah lheueh nyan teuma Syekh Abdussalam Walidi, nyang alim that mursyid tarekat dalam negeri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sama-sama tanyoe muliakan Abuya sebagai ayah rohani tanyoe bersama, di mana bak malam nyoe neubri lé Allah ka troh neulangkah dan jak saweue geutanyoe. Kemudian rahmat sejahtera kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang kamoe hormati serta kamoe takzimi kepada Abuya, ayah rohani kamoe. Kemudian yang lôn muliakan juga rombongan daripada Abuya. Kemudian hana tuwoe cit penghormatan kepada Dewan Khalifah dan ketua-ketua jamaah nyang na di Pidie. Dan juga penghormatan tanyoe banmandum kepada ahli bait, yaitu ureuëng po teumpat, ureuëng keubah tanoh, tanda tanoh nyoe tanoh nyang beureukat. Kemudian ureuëng po tanoh pun geubri beureukat lé Allah, dan jamaah setempat pun geubri beureukat lé Allah. Ateueh nawaitu ureuëng droeneuh nyoe mandum, dari kasat ureuëng po tanoh, lé almarhum nyang geukeubah tanoh berarti hana sia-sia, yakni ka troh reuncana aneuk serta bergabung deungon jamaah bahwa bak teudong balée nyang neubri lé Allah bak jeuet keu rumoh tawajoh. Alhamdulillah, sampai malam nyoe ka teudong tawajoh padum treb dan juga Abuya ka troh bak geutanyoe. Mudah-mudahan nilai pahala nyoe bandum pun han geupeucieb lé Allah keupada ureuëng po tanoh dan peunggerak balée. Amin. Di likot nibak nyan, han tuwoe cit penghormatan lôn tuan kepada ketua-ketua jamaah, perwakilan bak malam nyoe, karena mengingat tentang keadaan yang tengah menghadapi tiep malam, yaitu Maulud, masing-masing titik menghadapi Maulud, maka terpaksalah bak malam nyoe tanyoe kumpul perwakilan titik-titik yang oleh Abuya enteuk akan geuneuk peugah isi tujuan dan hajat Abuya geulangkah bak geutanyoe. Nyoe na saboh reuncana Abuya yang insya Allah sama-sama reuncana Abuya enteuk akan geupeugah bak geutanyoe. Maka dalam hal nyan, ulôn tuan peubri maklum atau maklumat ataupun ta'aruf bacut kepada jamé-jamé Allah nyang barô, para ureuëng-ureuëng nyang geupiléh lé Allah nyang barô-barô, bahwasanya Abuya nyoe adalah aneuk daripada Al-Mukarram Abuya Yatim Al-Khalidi nyang na foto ipat blah. Abuya Yatim Al-Khalidi nyoe adalah apa cut geuh lé Abuya Muda Wali. Meunan neubuet. Jadi ureuëng nyoe saudara akrab nyang alhamdulillah ngon izin Allah tanyoe hana meurumpok ngon Abuya Muda Wali, tanyoe hana meurumpok ngon Abuya Yatim Al-Khalidi. Alhamdulillah, aneuk jasmani meusapat deungon aneuk rohani, yakni Al-Mukarram, Nek Abu ataupun Abu Mursyid geutanyoe, atau juga disebut Saidul Mursyid. Geutanyoe kana nyoe ho deungon izin Allah dikeue geutanyoe bak teumpat geutanyoe nyoe. Nyoe berarti sebagai untuk lôn peuturi bagi ureuëng-ureuëng nyang barô nyoe, siapakah sebenarnya Abuya nyoe. Maka kebetulan ulôn tuan cok tarekat bak Abu Hasan Muda di Lamno bak thon 2009. Óh lheueh nyan watée saát ka lheueh cok tarekat seureuta tamong suluk, lôn woe keunoe, tiba-tiba meunan trok lôn keunan u Lamlo, u dayah, geutelepon lé Walid di sideh. Ho neuka Abu Lamlo bahwa na Abuya dari Suak geukheun. Nyan watée nyan gohlom lôn turi Abuya. Na Abuya dari Suak ka u Kumbang Tanjong, yaitu bak Khalifah Abuya cit di sinan, soe nan geuh? Muhammadiyah. Teungku Muhammadiyah di Kumbang Tanjong. Watée nyan keuh lôn bersama murid-murid, juga bék na salah lôn pakat Abua bék na salah watée nyan, di Adan, sebagai nyoe pun anggota khalifah nyang geuangkat watée nyan 2009 di Masjid Po Teumurhum bersama Abu Lamno juga nyang geuangkat lé Abuya nyoe, mamandum khalifah watée nyan. Maka beudôh teuk lôn jak cok teuk Abuya keudeh Kumbang Tanjong, puwoe keunan meunasah balée. Maka alhamdulillah merasa bahagia that. Kenapa kheun? Dilée tanyoe hana sempat berjuang dengan Rasulullah, hana sempat berjuang dengan para sahabat, hana sempat berjuang dengan ulama tabi' dan tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin. Alhamdulillah, mantong siuran teuk Saidul Mursyid geutanyoe, yaitu aneuk daripada Abuya geutanyoe, nyang alhamdulillah mantong meujak-meujak. Walaupun usia gobnyan nyang ka lanjut, nyoe keuh makna gurée rohani, gurée tarekat nyang hana pri teumpat, biak saweue, biak saweue, biak saweue. Alhamdulillah, ka trok bak geutanyoe bak malam nyoe. Makanya, lé Abu keupada Abuya Yatim nyan ureuëng syiek geuh, Abu ulôn, tarekat ulôn tuan Abu Salam nyoe keu Abuya jih gurée geuh, maka Abu di Lamno, kemudian Abu nyoe nyan berarti dalam barisan tarekat sebagai kepedulian yang paling penuh kepada jamaah yang hana pat lhok. Rasa gaséh sayang keu jamaah hana pat peuthon. Dubna ukuran hana pat peuthon, ada Abu dilée di Lamno, dak di Abu nyoe hana bosan-bosan geujak saweue aneuk. Pakon ék geujak? Karena dorongan cinta. Kalau bukan cinta kepada jamaah, kalau bukan cinta kepada ahli tarekat, kalau bukan faktornya cinta kepada aneuk-aneuk rohani, sungguh han ék geulingkeue ipat dari Blang Pidie, nyoe ho troh bak geutanyoe u Pidie. Memang hana jiôh, tanyoe di Pidie, ipat di Blang Pidie, saboh ateueng leueng sagai. Ka nyoe umi-umi? Na jiôh, ha? Mana teueng rayeuk bacut. Ya, 12 jeuem geulingkeue, keuluwa ateueng luwa. Pakon ék geulingkeue 12 jeuem nyoe? Karena faktor dorongan cinta karena Allah. Meunyoe cinta karena Allah hana soe peuthon. Neukalon adak malam nyoe, neukalon adak tameukhém pih meusiat bék jeunuh sasa. Adak ka jula, adak awak droe cinta kepada Abu neupreh, adak ka jula ka teungoh lhée hari. Nyoe peue kon nunggu? Neujaweueb, nyoe peue kon, ha? Nyoe ju. Tapi hana bosan-bosan. Ka deungoe lé, ya, Bu? Alhamdulillah. Nyoe keuh faktor dorongan cinta awak droen kepada ayah roha. Cuman meunoe. Lagée-lagée ilôn bikrak hi malée lôn bacut. Meunoe malée lôn peugah. Piah na rayeuk lôn peugah bék keudroe keudroe gabu. Abu lam sithon trok gak saweue tanyoe meulhée goe paleng kureueng. Hana rayeuk lôn mutu bék keudroe keudroe geuh. Itanyoe 3 thon na sigoe tasaweue Abu. Bék rayeuk tamutu geudeungoe keudroe geuh tu. Maka lam hal nyan, bit cit, han bosan, adak hana tateumeung jak, hana geurayeuk até lé Abuya, geuteupeue tanyoe jiôh. Ka nyan meunan ka? Tapi namun demikian, tapreh teuk peue geuneuk peugah lé Abuya, geuneuk tawök geutanyoe. Meunyoe kheun bahasa Walid hideh, Abu, nyan Abuya ka geuneuk jak keunan. Ho geulangkah, geujaweueb lé Walid, geujak meuuroe. Ho geujak? Ha, artinya geujak tawök geutanyoe lé Abuya bak tanggal padum dan bak buleuen padum dalam rangka Maulid Provinsi di Abdya, khususnya di tempat Al-Mukarram Abuya geutanyoe. Maka dalam hal nyan, menghemat watée, peunoh rasa gaséh sayang dan penghormatan kamoe kepada abu kamoe, semampu abu duek, abu bimbing, dan juga abu peutroh hajat bak kamoe. Kalaupun kamoe kadang han teutunai hajat abu, tapi insya Allah meurakét-rakét, meubahu-bahu, insya Allah sama-sama tanyoe mandum akan talangkah bak Abuya. Na setuju mandum? Seuôt lé beukompak. Adak hana neujak asai ka neuseuôt tahi keunoe. That paloe droeneuh. Na setuju mandum tajak bak Abuya? Alhamdulillah. Maka kepada Abu, kamoe gade, kamoe lakée dengan segala hormat. Beudôh banmandum siat. Ya, geulantoe tajak bak Abuya. Serta lakée meu'ah kepada bandum jamaah, baik jamaah yang awai, leubeh-leubeh jamaah baru, yang mungkin kadang ureuëng droeneuh biasa pengajian-pengajian beurokon poh 10, kadang mantong beuet, adakala ladum na nyang ka trok u rumoh, cuma malam nyoe ka poh teungoh lé. Ka poh teungoh. Sehingga teutap neusaba awak droeneuh, teuma dubna teuga neusaba sampai lheueh yue han teupeu droe lé sang bunoe tu. Makna jih dum seumangat Abuya dubna sampai han ék geukarat iteumé seumeungeut. Iteumé seumeungeut nyan dum berarti geuhira geutanyoe. Ya, dan ya Abuya kon malam nyoe mantong. Nyan teungoh meunamu ka meunuju keudeh Bireuen sampai keudeh laju. Itanyoe berarti nyoe phon nyoe keuneuk. Nya kan ka bocor neukalon. Ya. Nyoe phon nyoe. Cit payah meujaga. Apa? Oh, meunoe jih ya, bak ka tamong tarekat ureuëng barô. Neukheun lagu tarekat ilée sigoe. Ya. Wajéb tarekat wahé sahabat jumlah nam, phon meuzikir dalam hati atau lisan, dalam hati atau lisan. Allah teuma keudua wajéb teunroni bak nafsu. Babuet jahat dipakat dikeumeng bahu, dipakat dikeumeng bahu. Teuma nyang keulhèe tatinggai donya dan perhiasan, jeuet keu lalée han meuteumé seumbah Tuhan, han meuteumé seumbah Tuhan. Allah teuma nyang keupeuet tapeubuet surôh peujiôh teuga. Ngon ileumèe bèk tirèe. Ban hati sa bèk tirèe-tirèe ban hati sa. Allah teuma keulimong gaséh gata keu makhluk. Peuneuk jeuet Tuhan, wahé insan bèk takutok, wahé insan bèk takutok. Teuma nyang keunam beuna ikhlas dalam hati, peubuet ibadat hanya harap ridha Rabbi, hanya harap ridha Rabbi. Nyoe Nyoe keuh nyang keunam. Meunyoe kon karena taharap ridha Rabbi, sungguh Abuya hai geujak bak geutanyoe dan awak droeneuh pih kan lakée idin keudroe-droe, pura-pura doe aju. Oh, nyoe kan? Tapi ternyata neupeutheun hana, kana ikhlas. Lahirlah bidayatun, alamatun, nihayah. Satu, dua, tiga. Karé ujong gua. Apa dah balik peue dah Buya bèk meuiku-tiku. Bidayatun, alamatun, nihayatun, ulang. Artinya apa? Permulaan itu sebagai natijah akhir. Karena Abu, ureueng droeneuh cit tapreh Abu, maka alhamdulillah, jadi pembukaan bunoe ikhlas, maka akhir teuk meurumpok ridha Allah. Amin ya rabbal. Nah, cuman bunoe watèe geupeugah lé Abu 50 ribèe nyan meupancot sang bak duek bacut. Peue jamok peue? Apa? Oh, bana. Oh, ilôn meunoe teuingat lé Abu, ban geupeugah 50 ribèe sidroe, ban pancot nyan lagèe nak keuneuk tarék dompet sang aju. Tapi kon malam nyoe jujuk, bèk susah. Karena lôn kalon bunoe, ka mèk-mot-mèk-mot, lagèe sang keuneuk tarék. Keuneuk suet aju, kon malam nyoe. Kon jeuet meunan, Abu? Ya, kon malam nyoe nyoe bèk susah. Sabab nyan beulanja hana masalah. Nah, jeuet. Ka nyoe hom, ilôn lôn peugah. Tikhan. Nah, makanya itu, insya Allah mudah-mudahan, makna jih geupeugah nyoe nyang rayeuk, kon nak leubeh rayeuk himmah. Tapi watèe neuusaha, neukarat, neukarat rupa jih meurumpok uroe ha padum 500 rupiah. Meunyoe memang beutôi ikhlas ngon 500 rupiah nyan akan jimeuaneuk laén leubeh rayeuk nibak 50. Amin kheun. Asai bèk na bak até, kalom. Kenal ya? Na kan? Na, makna keu jih meunoe, kalom can. Maksud jih, kalom nyoe ada meunoe jih, meunyoe harta tanyoe hana beureukat cit harôh bak jalan agama. Naudzu, walaupun itamong siuroe 50 juta, tapi atas nama kepentingan agama rasa brat. Nyoe tadoa bak Allah bèk trok tanyan. Keupeue makna lôn that? Kalau memang hana sempat tacaleng, tapeu-utang Allah singoh, ya kan? Ha, tetapi nyoe 50 ribèe geulakèe lé Abuya, kon mestinya nyang na nyang jeuet, nyang hana jeuet. Artinya, kalaupun kadang ka lheueh bak neukireuh-kireuh. Dah meunan jih. Paih na péng biasa, teupèh mata, meu-ie idông. Kiban? Meuculok mata atau tupèh, cit iteubiet, iya. Kadang-kadang paih na rencana, rencana, rencana. Tapi meunyoe bunoe bidayatun alamatun nihayah, meunyoe beutôi permulaan bak neumita neukireuh neucaleng, biasa neubloe eungkôt barokon pamanya 50 ribèe, bloe ju 45, padum tinggai? Ho tasak? Ho tamé? Bloe tangen. Oh, bloe tangen. Peugah bloe tangen, ya. Teungoh musén wéng tangen Abu. Nyan keuneuk caleng, insya Allah. Karena innani, coba. Ma'a dhanni abdi bi. Falyadhun ma yasha. Ulang. Lôn meunurot tasangka lé gata, hai hamba hai. Meunyoe tasangka luwah, memang Allah na sifeuet wasi', geupeuluwah laju lé Allah. Yakin laju, insya Allah, Abuya geujak uroe tanyoe atau geujak tawök tanyoe malam nyoe bak tanggai peuet 12 buleuen 13 atau tanggai 13 buleuen 12. Oh, bèk meutuka peugah untuk tawoe. Tanggai 13 buleuen 2, akan geupeuluwah watèe, geupeuluwah keuseumpatan, geupeuluwah teunaga lé Allah, geupeuluwah harta lé Allah, bak trok tanyoe tajak kunjong bak teumpat Abuya, beutrok tatamong bak makam ataupun bak makbarah, yakni bak Abuya Yatim. Amin neukheun. Ha, penting beutrok tajak ilèe. Ha, woe, tameulakèe. Nah, meunyoe ka trok jak salah trok, trok woe. Ha, keuban alhamdulillah. Mudah-mudahan dari kamoe babandum doa, ié babah putéh nyang na keu Abuya bak seulamat dan pula mungkin di ulôn pun lôn ci pura-pura jak seutôt cit Abuya. Ya, karena hawa cit jak galon Gayo Luweus. Ya, supaya mangat na luweus, makna luweus luwah, ha? Insya Allah, mudah-mudahan dengan izin Allah. Maka inoe mantong dari Abuya dan meunan cit dari ulôn tuan sebagai aneuk rohani Abu, mudah-mudahan bak sapat inoe lagée lam dunia inoe, beumeusapat pula hideh uroe akhé. Ya, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe beudôh ilée ureuëng mumat jaroe mungkin. Ureuëng inong ilée, ha? Soe awai ureuëng inong ureuëng agam? Oh, nyoe, gét nyoe meunan. Man ureuëng adan, nyoe boleh ureuëng inong, nyoe cit deungon buah ilée nyoe. Ha. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بآل البدر يا الله، وكل مجاهد لله بآل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة، ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله، ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah iman kami. Ya Allah, kami, selamatkanlah iman kami, selamatkanlah agama kami. Bi ahlil badri ya Allah, selamatkanlah agama kami. Bi ahlil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Selamatkanlah abuya kami, selamatkanlah rombongan kami, selamatkanlah abuya kami, selamatkanlah rombongan ini, selamatkanlah jamaah kami. Bi ahlil badri ya Allah, selamatkanlah jamaah kami. Bi ahlil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Terimalah taubat kami, taubat ayah dan bunda kami. Terimalah taubat kami, taubat ayah dan bunda kami, taubat semua guru kami. Bi ahlil badri ya Allah, taubat semua guru kami. Bi ahlil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.